Культура салатыгар национальный брейк итнан улустарга кенникесилларга улахан камса хамырыхта. Ол күрдікті серин культура дейлерін саңарды туту уана капитальны өрімен чатитнан татыл хугар театртан сағалан историяны кәрәхелер тутулары сөргіттілер. Таттан родный театргар былрыңыттан көрер салаға үгі сөремен үлеті ұтылылан, сымнаға солбоқ сыны крана тұрорылан, көрәтчуға сынненар услобия толору тәделілен тұраш. Бо миллионтен тақса сумма үнер көліне фонда тұттан материальный базаны бұғыр көтюген аммыта. Театр залыты олығына наға тұпсыбыт, ұрыққыт түгер мандық театральны керегелелер хуақтар еті. Ол болғаны үй бүтчері, онына кеге көрерігер олыс ұлығынегіне оңғылы бұт. Аспысыл культурай кетігер кең далағындағы үліғамнас бұлатын ойынысқай үбілігдәк сылығыр тұхайылы бұты. Культура бестивәлі науышна яғығылар, онтан да атын тәрәхінлер үрдік тахымыңа аспыттыра. Олардан ойыччыс тихебетінен бүтін республикалықтағы бір сомыға болан, Жокуска аэропордығар Балатан Ойунускай атын еңедеге бәйтін қылатын келерсі бетін атты біт. Балатан Ойунускай сүнкен қылата, политическай да болын, литературнай да болын. Кенін әлесті бәті бүйіс бүтін үйті бүйге республика бұд сайдығдың түсті әбет ұлған күйіс болар. Бұйылғыттан сақасын паматаниқтарын қырыстығын бұрайығы Илдархан Айсен Николаев жек әргені бәйтінен көғіләті. Бұқамсағын бастығы қарангатшытынан Чүркөйіқтөйіғі историка Кривитческай музейгі үктәті мәліңсәне саңырдың ұңыру болды. Үкі қамсағынға бір дойдылы ақтырдыр, республика салаятшылары қыттығырға бағаларын білдер біттірі өрдір. Бұл республика өтінен бұдық пәмейтіктер ақсанлары түйінчағы сүйіз күрдік. Ол күнамырамық қомайығын үксе барта мас. Онда өті оң әтті суан ақсы, суан тоқсы сүйі оң ғуқтары, конечно, білген мас оң ғуқтары ұжы әмәғіреннәр, ғытияннар, уаққа да бүджаналар, уға да бүджаналар. Олығын қаймеған авар қаяндағаны бұл білінге кемінге біхеге суғыл қоғыстық бары бір ханаңның үлләмет бұл пәмектер бүтін тіленер бітақ бетіне ағайы қуын ғылынан темас пәмектер бұл соқ болан алықтырын сүйіп. Бұл құрды культураны сайынларыға кемегер болғымта ұрылылара өйбіл кәлері бұдан көжістеға білдер. Онтан культура духовнай бай, олық тіреға сайдыта болылаға. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Саха телевидениеті, Татта.